Инкеке вӑхӑтра мӗнле сӳнтермелле? Тата йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене мӗнле хӑтармалла? Ҫӑлавӑҫсен те, ахаль ҫынсен те пӗлмелле ҫак йӗркене. Яваплӑха шута илсе пӗлӳ ҫуртӗсенче те тӑтӑшах вӗренӳ ирттереҫҫӗ. Шупашкарти Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче ҫӑлавӑҫсем епле ӗҫленине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. На третьем этаже находится 28 человек. Проводим разведку. Вӗрентӳ сценарийӗ тӑрӑх кадет корпусӗн склачӗ ҫунать. Инкек электропроводка пӗрлешнине пула тухнӑ. Хӗрлӗ автанпа кӗрешекенсен пушара сӳнтерсе ҫынсене хӑтармалла. Чӑн тӗллев вара пушар сӳнтерес ӗҫри ӑсталӑха ӳстересси. Ку вӗренӳре ачасене укутсене тӗрӗслетпӗр, вӗренекенсем мӗнле ирттереҫ, вӗрентекен ӑсталӑхне тӗрӗслетпӗр, вӗсем мӗнле пушарсем, пушарнӑсем киличчен ачасене кӑлараҫҫӗ. Кайран эпир килнӗ хыҫҫӑн ачасене тӗтӗмрен, ҫӳлти этажсенчен ҫӑлнине тӗрӗслесшӗн. Кунта йӑлтах чӑн пулса иртнӗ пекех туйӑнать. Пушар ҫинчен калакан тревога сассине илтсен вӗрентекенсем ачасене урама илсе тухрӗҫ. Анчах шел те, тӗтӗм-сӗрӗм вӑйлӑ алхаснине пула ачасемпе вӗрентекенсен пӗр ушкӑнӗ виҫҫӗмӗш хутри пӳлӗмре тӑрса юлнӑ. Вӗсен малаллахи шӑпине пушар хуралӗн ӗҫченӗсем ҫеҫ татса пама пултараҫҫӗ. Телее, йӑлтах ӑнӑҫлӑ вӗҫленчӗ. Тӗтӗмпе хупланса юлнӑ ҫынсене пушарнӑйсем вӑхӑтра шыраса тупса уҫӑ сывлӑша илсе тухрӗҫ. Шар курнисен пӗр пайне ӗҫченсем ятарлӑ пушар автобусӗпе антарчӗҫ. Тепӗр пайне сывлаттаракан маскӑсем тӑхӑнтартса урама илсе тухрӗҫ. Унтан вӗсене шур халатлисем пӗрремӗш пулӑшу пачӗҫ. Ҫав вӑхӑтра ҫӑлавҫӑсем хӗрлӗ автанпа кӗрешрӗҫ. Унтан пушар тухнин сӑлтавне тӗпчерӗҫ. Вӗренӗве пурӗ 10 ытла ятарлӑ техника тата хӗрӗхе яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Тренировка мӗнле иртнине Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Александр Струженков сӑнарӗ. Вӑл вӗренӗве хутшӑннисем хӑйсен тӗллевне тивӗҫлӗн пурнӑҫланине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Андрей Шоколев.